Hi, croeso nôl. Dyma rhan pedwar o drymio. A heddiw, da ni yn mynd i sbio ar rhythm gwahanol, sef rhythm chwech. So, o blaen, mae gennym ni bedwar ar y hi-hat. Yn tro yma, mae gennym ni chwech. So mae o'n 1, 2, 3, 4, 5, 6. A bass drum ar y rhif 1 yn arferol. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Roed y snare yn ganol y rhythm, ond tro 'ma dydy'r snare ddim yn hitio ar rhif 3, mae'n cael ei hitio ar rhif 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ia, so mae o gyd yn chwech. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So mae o bach wahanol i'r rhythm pedwar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A dyma chwech, mae'r snare yn newid i rhif pedwar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oce, diolch yn fawr.